Sebuah video yang memperlihatkan pemisahan sebuah kapal pesiar menjadi dua bagian telah diposting online. Video ini menunjukkan dari awal kapal tersebut dipisah sampai penggabungan sebuah segmen tambahan sepanjang 30 meter di bagian tengah kapal tersebut. Pekerjaan ini merupakan bagian dari proyek perbaikan besar di galangan kapal Blohem dan Voss di Hamburg. Namanya pun dirubah dari Norwegian Crown menjadi Balmoral. Video yang telah menarik perhatian di seluruh dunia telah mencapai lebih dari 350.000 penonton di YouTube. Bagian tambahan meningkatkan kapasitas keseluruhan kapal dengan bagian ketiga untuk sekitar 1.400 penumpang. Kapal pesiar ini sekarang dapat dilihat di laut sebagai bagian dari armada Fred Olsen Cruise Lines.